Ha bremañ ben just a-walc'h 'yan da gontañ deoc'h un istoer un tamm farsus sur a-walc'h. Un dra-se a-ziàr e parrez Mendon. Amañ ur ger a vro Mendon, Mendon. Ah. Neuze, un istoer-mañ a base àr-dro etre daou vrezel bet. Ya, un amzer dremenet, un amzer dremenet. Dalet 'peus soñj ar mision? Ar mision petra eo an dra-se, 800? Un tamm korr èl rezon. Ar mision. Dalet 'peus soñj? Bon, ne ret ket bet Yann de Lavator. Ben, just a-walc'h, peogwir ar misioner ir gadoer quoi, i bredek ar person lâre Mem breuder, Ken diaoul c'hwi yey rar. Ha, ken diaoul. A garis-ti e viz àrnegn? Mi. Mi. Ken diaoul. Ah, foutu. Foutu on, foutu oan ivermañ. Ha, pouah, pouah, achiv. Bon, bah, joelez-vous mat, joelez-vous mat. Neuze, ur person-mañ e oa un den a-feson. Ah, dam, a-feson, netra da damall. Ne teu james ur personel da an emdenn. James. Ha neuze, ba, avec de campagne ar mission, ar person en doe prenet pas abat-jouin, quoi, avec, avec ur visionerian, avec ur, ur skipal, quoi, un tamm. Ah, tuet ar, tuet ar jouin, quoi. Mat eo, mat an traoù, mat an traoù. Neuze, get ar person-se, daou zen he sekoure gantañ. Daou zen, ya. Unan anezhe, Yann Mareuil, e oe re-greuchtet. Hag ivez un all, Anna Mareuil, Oui, oui, cheginerez quoi, hag ar vouezh ur an traoù. Un amzer-se, un amzer-se. Neuze, un amzer-se, ya, un tamm quoi. Neuze, Yann Mareuil, e oa un den sirius. Ah, sirius eo. Netra da damall. Hag ivez an Amareuil, ah, an Amareuil, ya zo mat, hein, mat-tre, hein. Mes ben, Jouer un tamm ya bimpe ur lammatch. Ya. Ya ya bimpe jouin. Mes ya ya bimpe jouin un overenn. Ah bah ya, mais ça personne ne l'avait. Ah, tchen, ah tchen. Biskoazh chemin tral. Petra zo arrive amañ? Mañchin ur bouteille à deux. Ha neuze ben... Ah, Penaos gobir, penaos gobir gant un dra-se? Ah, a-tchen, a-tchen. Bon. N'aurait ket bet emendan, itrenomp amañ, n'ur soñj ganin. Yann da lakaat ar jouin-se e-barh ur vestialenn. Idan, idan un armener. Evel, evel un drezol enta, ya. Oh, dam sur, ne vo ket kavet, ne vo ket kavet. An neuze ba tri pe piar di àr-lerc'h ar person on da welet he drezol evel-just. Ha neuze Un all C'hoar, mañchin a ra boutailh daou. Ah, tchen ha tchen ha tchen ha petra tchen. Ha neuze, mañchin a ra boutailh daou, quoi. C'hoar. Ha dit ket posupl. Bon bah, penaos gobir bremañ? Petra gobir bremañ get an dra-se? Ne ret ket bet ement Nur soñj ganin. Un arall. Yann de lakaat ar jouin-se, idan idan e souten un nebeud koc'h. E mesk e mesk rar un traoù kwa. Mes selaouet mat an dra-se, war ar hent eno, brein eo ur plañcheriz aze. Brein eo ya, sur a-walc'h. Ah, dam sur ne vo ket kavet. Hag ivez, ni ouio piv eo ur laer. Mat an traoù, mat an traoù. Oh ba neuze goude-se paset un amzer, paset un amzer. Paset un amzer ya, mes arrive un di. Arrive un di ar mission quoi. Oh ba, ir gadouer, i bredek ar person lâre Ha! Tatati, tatata, mem breuder gant diol. Gant diol. Oh, tamm diaes. Hag ivez mem breuder gant man Doue. Ha, gant man Doue, Joël, Joël, Joël. Hag ivez gant ivern. Gant ivern. Tamm fall an dra-se. Bon, ben, Joël vo, Joël vo mat, hein. Hag un ivern. Bon, ben, Joël vo, Joël vo. Ha neuze, ir moment-mañ, un taol. Boum! Ah, dam ur sacré trouz sur a-walc'h. Ba ya, mes ar person n'helle ket chwitañ d'un aotir, e-pad un overenn detch posupl. Ha neuze, ba, eil deiz am arru, eil deiz am arru, arri ino, hein? Ha neuze, petra 'wil? Difesenn. Ur aer difesenn, difesenn ar vater, difesenn ar cheginerez. Un intrus persan, un intrus persan! A-benn ar fin overenn, hein? Un intrus persan, difesenn! Difesenn ar vater, ar cheginerez, difesenn a... Ah, na, mareuil! Gortoz, Mendon. Gortoz, Jean-Mareuil. Ah, kaer! Ti zo sur an dra-se? Ya, sur, difesenn, ha Mareuil, a dra sur! Gortoz, Jean-Mareuil, ur goulenn ganeoc'h. Jean-Mareuil, penaos e ouiech-te an dra-se? Ah bah, ah bah ya, oh bah jouire, ya, digare, un intrus person, digare, digare vras. Mes, ya, jouire, ur wirion eo. Setu, mi anav mat difesenn d'ur vater. Te gare vras en holl amañ. A-benn tu chante.